Hepimiz iyi olalım beyim. Bu zor zamanlarda senin basiretinle, senin aklına çok ihtiyacımız vardır. Eyvallah. Ne işin vardı senin Noyan'ın yanında? Bana doğruyu söyle. Bana böyle davranma Gümüştekin. Herkes gibi sen de bize gebesin. Ne istersek yapacaksın. Toy'un kararıyla Ertuğrul'un kellesi düşecek. Hiç kimse beni tehdit edemez. Şimdi söyle bana. Sözlerin doğru mu? Noyan'ın çöplüğüne anlaşma için mi gittin? Niye benim haberim yok bu olanlardan ha? Niye? Çünkü gizli devlet göreviydi. Yalan söylüyorsan ciğerini sökerim senin. Ne o? Ertuğrul'un kuyruğuna takılmaya karar mı verdin? Senin dişine göre değildir o, bilesin. Ertuğrul ölmeli. Yoksa sen bitersin Gümüştekin. Saadettin köpek her şekilde istediğini alır. Bunu sakın unutma. Efendim, Tuğtekin yaşıyormuş. Neredeymiş ha? Neredeymiş? Onu duyamadım efendim. Nasıl duyamadın? Gözünüzü dört açın. Dört. Herkesi takip edin. Yürü. Aferin Hancı.